Хуссар Ирыстонмӕ схӕццӕ Уӕрӕсейы хъахъхъӕнынады министрады мобилон госпиталь. Ӕфсӕддон медицинон кусджытӕ сӕ фӕндаг ракодтой, цӕмӕй баххуыс кӕной коронавирусӕй рынчынтӕн ӕмӕ хӕцгӕ низ парахат кӕнын ма бауадзой. Колоннӕ Хуссар Ирыстонмӕ цыд ӕртӕ боны, ӕдӕппӕтӕй 150 ӕфсӕддоны. Семӕ ӕрбаластой хъӕугӕ медицинон кусӕнгӕрзтӕ, рӕуджытӕ улӕфынгӕнӕн аппараттӕ, пациентты уавӕрмӕ цӕстдарды монитортӕ, рентген-аппараттӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Рынчындон ӕрбынат кӕндзӕн Цхинвалы сӕйраг стадионы. Уыимӕ ма дзы хъуамӕ фӕзына биолаборатори, цӕмӕй коронавирусимӕ баст иртӕстытӕ кӕной, уый тыххӕй. Уыдзӕн дзы ӕфсӕддон хайӕдтӕ, цӕмӕй социалон объекттӕ дезинфекци кӕнынмӕ ӕххуыс кӕной. Данная колонна многопрофильного полевого госпиталя уже делала такие выезды, то есть мы в Республику Дагестан уже выезжали буквально в июне месяце, также разворачивали полевой функциональный госпиталь, там же выполняли эти функциональные обязанности. То есть личный состав на 90% состоит из того же личного состава, который выполнял задачи. То есть это те же водители, врачебно-сестринский состав. Вот. Инженерно-технический состав совершает марш колонны. А буквально вчера самолетом военно-транспортной авиации прилетели врачебно-медицинский состав, который нас ожидает непосредственно в районе сосредоточения. Данную поставленную задачу перед нами выполним и не подведем. Хуссар Ирыстоны фӕстаг ӕртӕ къуырийы бӕлвырд кӕнынц коронавирусӕй рынчынты стыр нымӕц. Ивгъуыд суткӕмӕ низ рабӕрӕг кодтой 64-мӕ. Пандемийӕйы райдианӕй республикӕйы фӕрынчын сты 633-йӕ. Уӕрӕсейы марӕнтӕ куы байгом сты, уӕдӕй нырмӕ та 533 адӕймаджы. Республикӕйы сӕйраг санитарон дохтыр Кочиты Маринӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ Цхинвалы инфекцион рынчындоны коронавирусӕй фӕмард ноджы Иу адӕймаг 65-аздзыд нӕлгоймаг у ӕртыккаг, тӕссаг низ кӕй ахаста, ахӕм. Абон рӕуджыты низӕй хӕдбар паддзахады фӕмард 81-аздзыд сылгоймаг дӕр. Ковидӕй амард ӕви нӕ, уый бӕрӕг нӕу. Рӕуджыты низӕй раздӕр цы 47 аздзыд нӕлгоймаг амард, уый тест равдыста, ковид-низӕм кӕй нӕ уыд, уый.